belum balik dari sawah. Ui, dem. Lagi panas. Assalamualaikum. Nah, waalaikumsalam. Mbak, baru balik? Iyo, baru balik, capek nian pinggang. Agek urut ke bemek. Mudah lah itu. Urut, urut lagi. Penonton! Oi! Sakit pinggang abah ni. Dari mano? Baru nyangkul tiga kali nyangkul lah, langsung bedetek. Lah tuo namonyo. Lah ngilu-ngilu sini, Mek. Tando-tando. Oh, kenapa be, Mek, kagek, Mek? Mudah lah itu. Sudah lupa pula itu tu. Barang banyak. Nah. Mek. Oi. Ini pecaknyo pirasat abah ni kurang baik hari ni, Mek. Ado apo lah, Mek? Eh, baik dak baik, bah, mak itulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa? Bude. Sehat, Bude, Pakde? Sehat, Pakde? Rumah ini? Bener rumahnyo Tuan Putri Nia Sisia? Iyo, bener. Iyo, iyo. Alhamdulillah. Lah lamo aku nyarinyo, iyo. Dari mano? Bertahun-tahun. Dari Kerajaan Genting Sriwijaya, Kampung Tigo. Oh. Iyo. Ini siapa? Ini emak aku. Oh. Emak ini. Oh. Idak disuruh duduk? Duduk, duduk, duduk. Oh, oi. Iyo, iyo, duduk. Jauh perjalanan kabar ni. Duduk, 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 duduk. Duduk. Duduk, anggap rumah dewek. Duduk. Ini. Oi, kami yang punya rumah ini, sadar diri. Ibunyo buto. Hah? Dak ado. Rabun dekat. Oh, cak itu. Ah, rabun dekat. Oh. Wah. Penonton. Oi. Mirip dak Syahrini? Iya. Syahrini. Penonton. Oi. Kukiro buto, ruponyo melek. Kacamata ini. Segalonyo melek, bah. Ini maksud kedatangan kalian berdua ni ado apo sebenarnyo dengan anak kami ni, ya? Mak ini maksud kami, biar bunda aku yang jelasin. Ado apo? Ado apo? Nah, ngomonglah kau, ngomonglah kau. Ngomonglah. Kau bisa mendengar tidak, Tuli? Dan kau? Yo, kami ni mendengar jugo. Tahan, Mek. Gancang, Mek. Sabar, anakku sayang. Tahan dan ditekan sedikit. Walaupun tuo-tuo masih waras kuping kami. Itu tahan, Mek. Mek. Coba, Mek. Ngapo kau dak tahan ini? Nak koyo. Oh. Ngapo, nah? Nak koyo. Kebat ujung men dak ketahanan. Ngapo? Ado apo? Kedatangan kami di sini kagek ingin melamar anak kamu. Anak siapa? Ah, Nia Cisia. Melamar anak. Kawin, kawin. Melamar anak kami ni, ya. Ngapo anak aku idak cerito apo-apo? Kami ni kehilangan anak, kami ni cari-cari. Nia. Anak kami baru balik inilah. Oh, nah. Kawin, kawin, kawin. Aku semua. Mak kawin, Mak? Nia. Ah, kawin aku hari ini. Kagek dulu anakku sayang. Oh, Nia. Sabar. Kito mendengar dulu perkataan orang tuanya. Apakah disetujui apa tidak? Setuju, Mak? Kami ni, yo, namonyo wong tuo ni ngiring bae, tapi anak kami dak konfirmasi lagi. Iyo, Ebeb. Ebeb. Ah, Ebeb. Ebeb. Dari mano, Beb? Pangeran. Terus, Ebeb aku. Anakku sayang, maaf. Ah, dari Bundo, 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 Bundo. Bun Bun ya? Ya, Bun Bun. Duduk, duduk, anggap rumah dewek, duduk, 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 duduk. Anggap rumah dewek, duduk. Nah, ini kami rumah kami ini, Mak. Anggap rumah dewek. Kau. Duduk. Ai, dah macam-macam. Tante dari mana, Tante? Duduk, woi, genjot. Duduk, duduk. Iya, ketong. Salah nian. Mek, sebelah sini, Mek. Duduk sini, Mek, kami jadi. Mek, sebelah sini, Mek. Ayo, salah, gitu. Eh, kalian berdua ngapain di sini? Ngapo kamu di sini berdua tuh? Astagfirullah, Nak. Ngapo, Nak? Ngomong mak itu, ya Allah, Nak. Ini bukan kami berdua ni wong tuo kau. Apa? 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 Bukan. Bukan. Apa? Kalian cuma pembantu di sini. Astagfirullahaladzim. Yang mana yang benar? Astaga, kau kusumpah kagek dia lah kau. Jangan. Jadi, sumpah, ini anaknya? Nyumpahnyo. Oi. Kagek nyumpahnyo. Kagek dulu. Habis dari sini. Ini nih anak aku. Maaf. Tidak, Tante, tidak. Jangan dengarkan orang ini. Dia hanya pembantu saya. Oi, kau teganyo, Nia. Ngomong kami beduo ni pembantu. Nak diapo kelak anak kito ni? Kau tu jangan nangis. Kau ini kalau diomongin tak ada masuk. Lanjut, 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 lanjut. Ngapo kau julak ke rumah kau? Bapak kau pulo. Nah, ya Allah, mak ini jadinyo. Bapak tenang. Ya ampun, maafkan anak kami ini. Tidak, oh, Nia. Nia. Yang mana yang benar, Nia? Kau ni sudah kau omongin tadi tu, kau ke belakang bae, jangan ke sini. Oi. Kau di sini-sini. Oi. Kato kau dak katek wong tuo lagi. Tidak, Pangeran. Saya tidak ada orang tua. Maaf, agak jauh sedikit, terkena sedikit. Iyo, kau ni ngomong dak katek wong tuo ini. Yang mano bener, Pak? Yo, kami ni wong tuonyo, kami ni bener-bener wong tuo. Memang anak ini anak durhako. Oh, ini ado boleh dak nyangko. Bunda, sini, Bunda. Bunda. Ai. Aku dak nyangko, Bunda. Dak nyangko aku, Bunda. Aku dak nyangko, Bunda. Nyangko, dak nyangko-nyangko itu. Dio cantik, dio cantik. Ternyato dio durhako. Kau tidak. Doso kau nunggu tu. Jangan katakan itu. Bau masem. Kasem bau. Jangan kau katakan itu, tidak. Ya Allah, Nia, Nia. Kau, Nia. Kamu ini sudah kuomongi. Aku dak pernah punya wong tua pecak kamu nih. Mulai hari ini, aku dak galak lagi kenalan dengan kau. Jangan, Pangeran. Bunda, kita balik, Bunda. Anakku sayang. Lepaslah. Lepaslah. Lepaslah kau ni, lepaslah. Aku dak galak lagi kenal sama kau. Sabar, anakku sayang. Bunda, balik kita, Bunda. Jangan tinggalkan Bunda. Aku dak lagi kenal sama dia, Bunda. Aku sangat setuju kepada dia. Payu gancang lah dia ni. Rai bae belagak, jahat hati dia ni. Jangan Bunda menghina dia. Payu, Bunda. Tidak. Ada kaki aku ya. Oh. Jangan. Jangan kau. Nah, jadi kamu kau cak ulet nangko ini, Say. Biarlah, Say. Second namonyo. Oh, macam itu. Second artinya kedua apa? Iya. Oh. Apa kedua? Diam kau. Kemarahanku datang. Tidak, Tante. Bun-bun, dia bukan orang tuaku. Tolong lamar aku. Jangan kau durhaka kepada orang tua. Oh, permisi. Besak juga. Jadi nak diapoke ini? Anak kita. Kau, eh, idak ngaku-ngaku. Nah, kau kecocok nian biji mato kau. Galak kau. Kau lagi besak ke wong tuo, kau masih macam ini kualat. Gara-gara kamu, dia dak, aku dak galak punya wong tuo pecak kamu, aku dak galak. Akuilah kami wong tuo kau. Bang, ngapo? Ini ayu kau ini nah. Muat masalah lagi, muat masalah lagi, muat masalah lagi. Aku dak galak punya wong tuo pecak ini. Cak ini, adek pecak ini. Apo sih? Aku juga dak galak punya adik cak ini. Aku juga punya anak dak galak pecak ini. Aku dak galak, taunya aku dak galak punya wong tuo cak kamu nya, aku nyesal dikeluarin sama kau masuk lagi. Eh, kau, anu, kau aku beli tadi kau cegek, cegek, cegek. Taunya aku dak galak. Kau disumpah mek gek baru tau rasa. Iya. Galak kau sumpah. Sumpah lah, dak takut aku. Kau kukutuk, nak, jadilah kau batu. Nah. Batu, batu. Patung, oi. Ini dulu. Patung, oi. Dengar dulu, Bang. Aku bikin ajian sanu ini, kanuragan. Kaget dulu. Kaget dulu. Boom. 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 Kutuk dia. Kutuk. Boom. Kenapa, Bang? Bang, kutuk dia. Dengar dulu. Megang, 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 megang. Modus itu, tahu dak? Sumpah lah dia ni, Mek. Sumpah lah. Eh, dah. Kalau begitu cara kamu. Yo, kau kusumpahi, nak. Kau kusumpahi jadi patung. Kutuk kau jadi patung. Yo, kutuk kau. Jadi tai. Jadi patung, Mak. Mak, Mak, sini aku jadi patung. Nah. Mak, Mak, tolong dulu, Mak. Sudah, Pak, Pak, kita pergi. Tolong, Bang, jangan, Bang. Ya ampun, Bang. Gayanya agak bagus dikit. Ngapa? Agak, agak, ulang lagi, Bang, ulang lagi. Cak mano? Ya ampun. Mak, Mak, maafkanlah, Mak, maafkanlah, Mak. Idak lagi, Mak. Kau ulang, Mak Ati. Mak, idak lagi, Mak, idak lagi. Mak Ati jampian kita benar. Bang, tolong gaya lain, Bang. Coba, gaya lain. Bah, ilmu kanuragan kita berhasil. Nah. Itulah. Tolong, Bang, cepat, Bang. Idak lagi aku, idak lagi aku jadi cak itu. Itulah kau. Ya ampun, galak melakang ke wong tuo. Durhaka ke wong tuo. Kita tinggal ke bae. Iya, baik. Idak, oh, idak lagi, idak. Idak nian aku, idak. Itulah, eh, gawe kau galak durhaka. Mak, Mak, jangan, Mak. Jangan, cuba rubah jalan yang lain, Mak. Nyulak ke aku, tanggunglah. Nyulak ke apa juga? Nah. Mak mano nak malek kenyo? Iya, salah lah. Apa kita jampi lagi? Iya, hah? Tak usah lagi. Jadi mak inilah. Iya, salah. Kita tinggal ke mak inilah, apa? Iya, iya. Hah? Iya. Jadi patung macam inilah. Iya. Biar dia tahu rasa. Nah. Jadi mak mano? Des. Ayo. Lari bae kita tinggal. Lari ke mano? Iya. Apa kita sepak ke? Dak usah, jangan. Pe, kita tinggal dulu. Apa dak? Nyok lagi dulu, nyok lagi. Nyok lagi. Ayo, Bang, kita. Ayo, Bang, kita muat anak lagi, Bang. Jadi, udah, macam itu. Oh, ya ampun. Ya, kita tinggal. Ya ampun, oh, ya Allah, gimana ini? Oh, ya, tolong, oh. Oi, makonyo kamu jangan, oh, jadi anak durhaka, ya. Cukup aku bae, nah. Cak ini jadinya, idak lagi nyesal kan aku. Nyesal, cuma jadi yang lain. Hai. Durhaka dasar. Oh, ya ampun.